Umanya ai, bila inya laki manyuruh, ujar laki, "Oh, umanya sambahyang sudah, ni sampai sudah waktunya sambahyang." Indah, jar nang bini. Kena lagi, lagi tanggung lagi film nah, han, film pulang dilihat. Maka binian katuju rata-rata film Ikatan Cinta. Isya sudah jam 9, jam 10, masih aja melihat TV. Birangkangan nah pulang nah. Ayo. Birangkangan melihat TV. Ujar laki, "Umanya pabila jua, umanya ni parak tangah 11 sudah nih. Baisya dahulu, nyaman lagi kita nah." Nah, aur-aur nganu hal ikatan cinta hal ini ikatan batin lagi nah. Nah. Ujar umanya kena aja tanggung lagi filmnya nah, rame lagi. Wah, ayo. Di dalam kitab disebutkan nang paling sulit mengerjakan sambahyang lima waktu tu ada dua nang paling sulit banar digawi. Nang pertama sambahyang isya, nang kadua sambahyang subuh. Dua tu aja nang ngalih banar. Maka bila sudah isya sampai pak kada tagawi, saulur-ulur tarus waktu tu, kaina aja nah jam 8 sudah, kaina aja nah jam 9 sudah, kaina aja jam 10, kaina, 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 timbul pengaruh lagi itu tuh. Nah, tuh ada di dalam kitab dua macam itu tuh, nang ngalih banar digawi sambahyang itu tuh, sambahyang isya lawan sambahyang subuh. Nah, ini kewajiban bagi laki untuk manyuruh bini sambahyang. Kewajiban laki untuk manyuruh anak sambahyang. Suruh anak bini sambahyang. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, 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 la ilaha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nah, jadi nang kita baca malam ini kitab Tanbihul Ghafilin, kitab nang terkenal lah. Bacaannya mulai bawah sampai ke atas tuh. Dua, empat, enam, delapan, baris nang ke-10. Mulai bawah tujuh sampai ke atas, baris nang ke-10. Pas di permulaan tuh. Halaman 3. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharaini, amin. Maka sembah sahabat. Arti sembah sahabat di situ, sahabat batakun anu Rasulullah. Ujar sahabat anu Rasulullah, apa yang menyiksakan pada ketika bertemu dengan Tuhannya? Ujar sahabat, wahai Rasulullah, apa siksanya urang nang memperinting sambahyang kaina nih bilanya bertemu lawan Allah kaina di akhirat, apa siksanya? Dijawab oleh Rasulullah. Maka sabdanya, disuruhkan oleh Allah Ta'ala akan malaikat daripada segala malaikat adab, dan pada tangannya suatu rantai panjangnya 70 hasta, maka digantungkan pada lehernya, maka dimasukkan rantai itu kepada mulutnya, maka dikeluarkan pula pada duburnya. Kemudian dihila atas mukanya dan atas belakangnya. Kemudian maka berseru-seru malaikat itu, "Inilah balas orang yang meninggalkan sembahyang fardu yang disuruhkan Allah Ta'ala." Nah, jadi nang urang memperinting sambahyang, Kaina di akhirat pacangan diadab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lawan apa adabnya? Allah menyuruh anu malaikat supaya tangannya diikat lawan rantai. Tangannya diikat lawan rantai, lawan pulang lehernya diikat jua lawan rantai. Rantainya itu terbikin daripada api neraka. Panjang rantainya 70 hasta. Tangan diikat, gulu diikat, nah lalu pulang sisa nang antuk iikatan rantainya tu dimasukakan ka muntung pulang. Sudah masuk ka muntung, tambus ka luang burit pulang. Nah, ini nih. Masukakan babilah aja tuh ka muntung. Nang kaya memanggang kambing tuh, mulai muntung tuh cucuk sampai ka buritnya. Manusia tuh cucuk muntung sampai ka burit, kaya apa tuh? Amun di dunia tuh kan tapi sakit, di akhirat sakit lagi gitu tah. Nah, lalu pulang dipukul oleh malaikat di mukanya pulang. Sudah tangan dijaret, leher dijaret, lalu pulang rantainya tadi itu dimasukakan ka muntung, tambus sampai ka burit, lalu dipukul oleh malaikat mukanya lawan belakangnya pulang. Nah, ayo. Sudah dipukulnya, lalu malaikat bersuara. Ujar malaikat, "Inilah balas," artinya balas itu balasan orang yang meninggalkan sembahyang fardu yang disuruhkan oleh Allah Ta'ala. Nah, lih, sawat nang adabnya ini nih sudah disambatakan bagi orang nang memperinting lawan nang meninggalkan sambahyang. Adabnya sudah disambatakan, iya tuh masih haja nang kaya itu, dasar talalu banar ini nih. Kemudian maka dibawa ke dalam neraka. Sudah kaya itu diadab, hanyar dibawa pulang ke dalam neraka. Dan cerita daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, jikalau dijatuhkan rantai itu kepada bumi, niscaya terbakarlah sekalian bumi itu. Nang rantai nang manjarit tangan awan leher tadi tu toh. Andai kata dikanaakan ka bumi, bumi tu hancur barataan. Apalagi manusia. Lunuh tipang itu toh. Dan kedua, kedua napa? Kedua orang nang mamparainting sambahyang. Tiada menilik Allah Ta'ala kepadanya dengan tilik rahmat. Bilanya manusia kada dapat pandangan Allah, maka hidupnya sengsara. Rezeki macit, pikiran pusang, bini sama mamamai. Kada kanyamanan dimamai bini, tabuncilak tacicing atau tacicing tabuncilak. Bah, bini ni hanyar sakali baucap laki, bini lima kali sudah baucap. Hanyar banganga, bini sudah dua kali ucapan, saucap sakali, bini lima kali ucapan sudah. Kada kawa baucap laki, ngaran muntung dua. Laki muntung sauting aja lah. Ah, dua aja muntung. Ai. Takuni ha binian lah. Ya. Bamamai leh. Bini ini kada mau bamamai anu laki, amun inya laki kada mau salah. Yang binian. Ya kada kah? Nah, kaya apa abahnya? Iya aja. Kaya apa bini handak kada sarik? Bini tu handak kada sarik kaya apa? Sambahyang zuhur kada, sambahyang asar kada, sambahyang magrib kada, sambahyang isya kada, sambahyang subuh jauh banar tu maginnya. Kaya apa handak kada sarik? Maka bininya tamatan pesantren pulang. Kaya apa handak kada sarik bini? Amun kaya ini abahnya ai, baik ulun balaki lah pulang ranai. Oh, karihit parut laki mendangar. Ujar nang laki, apa ngalih mancari nang kaya aku nih, jar laki. Buktiakan nang sudah-sudah tuh. Nah, kalau jar nang bini tadapat nang lebih asoy lagi. Nah, ini. Nah. Bulih lalaki taat anu bini, bulih banar amunnya bini manyuruh demi kebaikan. Ini kada supan ditagur bini tu, bagawi tu salah, ditagur bini. Ya tu kada maasi, supan lalakian ditunduk anu bibinian. Napa disupanakan? Bulih banar lalakian tu maasi anu bininya bulih, asal bini tu managur nang baik. Kacuali amun bini mambawai kada baik, kada usah dituruti. Ujar nang bini, "Abahnya, abahnya." "Napa garang?" "Ni ulun ni abahnya apa nang maraih nang mandua bulan sudah nah." Wah. "Napa?" ujar nang laki. "Ulun handak anu nih, handak buah." "Buah napa?" "Buah asam." "Asam napa?" "Asam himbauan." Maka jauh lawan pasar pantai nih. Ujar nang bini tu pang, parak rumah kita pang bebuahan tu, bila babawa nih ampun urang. Ujar nang laki, "Urangnya kada ada." Diambil urangnya kada tahu jua. Ah, malajari aja nih si bini, malajari laki nang bacucucuntan nih. Nah, dituruti lah nang kaya itu lah, jangan dituruti. Tapi amun gawian baik, manyuruh sambahyang, manyuruh puasa, manyuruh napa lagi, bausaha, wajib laki manuruti bini. Napa ujar bini? Ah, mana tapaling jukung, kadada masalah. Nang panting bujur. Ini kada hakun manarima saran nang baik. Amun nang kaya itu umanya ai, bila inya laki kada panyambahiyang, kada pamuasa, kada mambawa usaha, cari haja udah nang lain, ranai. Nah. Tampuli lagi masih anum, kawa haja masih baanak. Pacangan saurang pusing tujuh kuliling. Iya. Nyaman ah malihat laki saurang nih sambahiyang, laki di muka TV. Oh, malihat TV, oh, bini sambahiyang, uma jar bini lakiku ai kaya ini. Ditagur sudah kada maasi, "Abahnya, abahnya." Pian kada supan anu bini. Nah, supanan saurumah ni kada disupan lagi. Jangankan ikam sambahiyang, jar. Jangankan ikam nang sambahiyang itu, aku kada supan malihat ikam. Nah, jangankan nang sambahiyang, nang ikam nang batilanjang ja kada supan malihat. Ah, nang laki jua asal kada kalah manjawab. Ah, ya benar nih. Bulihlah amun kaya itu maadu ka anu kantor pangadilan. Handak minta talak anu laki, bulih. Ah, ayo. Dibawai ya kada mau. Dibawai sambahiyang bajamaah ya kada mau. Disuruh sambahiyang saurangan ya kada mau. Puasa ya kada bapuasaan saumuran. Ayo. Gawian maambil hayam urang tarus pulang. Di mana madak bini muha tu di mana? Supan kalu umanya. Nah, tu bulih diaduakan ka pangadilan. Ranai, hapuk liur. Ah, cari pulang nang taalim, nang pina bakupiah kah, nang pina nang bagamis, nang pina basurban di bahu. Amun urang hakun. Kalau pina kada hakun banar ai, usia dapat pada sakit nang tadahulu lagi. Wah, ini parah lagi pulang. Nah, malawanakan biniannya, malawanakan lakiannya pulang. Umanya ai, bila inya laki manyuruh, ujar laki, "Oh, umanya sambahiyang sudah, ni sampai sudah waktunya sambahiyang." Ndak, jar nang bini, kena lagi, tanggung lagi pilim nah, han, pilim pulang dilihat. Maka binian katuju rata-rata pilim Ikatan Cinta. Isya sudah jam 9, jam 10, masih haja melihat TV. Birangkangan nah pulang lah. Ayo. Birangkangan melihat TV. Ah, ujar laki, "Umanya pabila jua, umanya ni parak tangah 11 sudah nih. Baisya dahulu, nyaman lagi kita nah." Nah, aur-aur nganu hal ikatan cinta hal ini ikatan batin lagi nah itu mah. Nah, ujar umanya kena aja tanggung lagi pilimnya nah, rame lagi. Wah, ayo. Di dalam kitab disebutkan nang paling sulit mengerjakan sambahyang lima waktu tu ada dua nang paling sulit banar digawi. Nang pertama sambahyang isya, nang kadua sambahyang subuh. Dua tu aja nang ngalih banar. Maka bila sudah isya sampai, pak kada tagawi. Saulur-ulur terus waktu tuh, kaina aja nah jam 8 sudah, kaina aja nah jam 9 sudah, kaina aja jam 10, kaina, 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 timbul, ya kaina, pengaruh lagi itu tuh. Nah, tuh ada di dalam kitab dua macam itu tuh, nang ngalih banar digawi sambahyang itu tuh, sambahyang isya lawan sambahyang subuh. Nah, ini kewajiban bagi laki untuk manyuruh bini sambahyang. Kewajiban laki untuk manyuruh anak sambahyang. Suruh anak bini sambahyang. Jangan dilihatakan. Bila inya masuk magrib, matii TV dahulu. Bila sudah tuntung sambahyang magrib, ayu lagi buka situ. Ini kada, urang bang inya di rumah ba-TV, babuka TV. Nah, ayo. Untuk ada dangdutan. Bila inya dilihatakan haja, inya sapalih laki handak saurang haja sambahyang, handak baibadah nih. Nyor tulak sambahyang magrib, nyor tulak sambahyang isya, nyor tulak sambahyang apa, subuh, nyor tulak sambahyang zuhur, nyor tulak sambahyang asar. Kalima waktunya sambahyang kalambar tarus. Pas waktu handak tulak tuh bini kada disuruh sambahyang, anak kada disuruh sambahyang, sampai bulik di langgar pulang malihat bini kada nyuruh sambahyang, kada manyuruh anak sambahyang, diliatakan haja, aur saurang haja nih. Amun nang kaya itu, amal ibadahnya bujur haja diterima oleh Allah, pas kaina mati, bini kada disuruh sambahyang, dituntutnya kaina di akhirat. Nang laki nih handak masuk surga, batis kanan sudah masuk nih ka pintu surga, nah, belakang sudah batis kanan. Sakalinya napa? Nang bini di dalam api naraka, nang anak di dalam api naraka. Kanapa? Karena kada manggawi sambahyang. Ya. Wan. Lalu jar Tuhan, "Hai Pulana binti Pulana binti Pulan, hai seorang perempuan binti Pulan, kenapa ikam nih masuk ke dalam neraka sini nih?" "Ulun matinya masuk ke dalam sini, ulun kada mengerjakan sembahyang." "Eh, kenapa ikam kada mengerjakan sembahyang?" Ujar Tuhan nih, "Kenapa ikam kada manggawi sembahyang?" "Laki ulun kada menyuruh. Cakainya laki ulun tuh manyuruh ulun, ulun hakun haja. Tapi kadada manyuruh, seakan-akan ulun nih kadada gunanya untuk mengerja ibadah. Seakan-akan di hati laki nih, bini ini kadada gunanya beribadah, asa aur seurang haja." Nah, andai kata laki ulun, ujar nang bini, ujar nang anak jua, andai kata abah ulun manyuruh ulun sambahyang, ulun gawi sambahyang. Tapi kanyataannya kada ada manyuruh. Mulai awal kawin, mulai awal baranak nitu tuh, sampai anak bujang, pas takana umur 20 mati, kada sempat kawin. Nah, anak tuh. Ada nang bini tadi mulai kawin sampai mati kada biasa laki manyuruh sambahyang, pas kada tagawi tarus. Ah, pas jua masuk ka dalam neraka nih nang bini. Lalu nang bini ni maminta kaadilan anu Tuhan. Ujar nang bini, "Wahai Allah Ta'ala, andai kata laki ulun manyuruh ulun sambahyang, ulun gawi. Andai kata abah ulun," ujar nang si kakanakan, "manyuruh ulun sambahyang, manyuruh ulun puasa, ulun sambahyang lawan puasa, tapi kada ada. Amun kaya ini," ujar si bini lawan si anak, "laki kada adil nang kaya ini, abah ulun kada adil jua. Jadi ulun minta kaadilan anu pian, pian ini bersifat adil." Ujar Allah Ta'ala, "Handak minta kaadilan apa? Masukakan jua laki ulun ka dalam neraka." Wah, iya. Maka betis laki sudah masuk ka dalam neraka. Inapa ka dalam surga? Nah, betis kanan sudah. Imbah handak malangkahkan betis kiri handak masuk ka dalam surga, sakalinya timbul suara. Allah Ta'ala basaru, "Wahai Pulan bin Pulan, kaluar daripada surgaku." Nah, iya am ini. Ah, napa pulang dia? Nah, "Ya Allah, kenapa ulun kaluar pada surga?" "Karena engkau kada tapi mandidik bini ikam." Nah, karena ikam kada mau manyuruh bini ikam sambahyang, kada manyuruh anak ikam puasa, kada manyuruh anak ikam sambahyang. Nah, jadi bini ikam lawan anak ikam maminta kaadilan anu aku, lalu aku terima kaadilannya, lalu aku putusakan ikam masuk ka dalam neraka beserta anak bini ikam. Nah, pas berataan sakeluarga masuk neraka. Ayo, gara-gara bini haja nih. Nah. Aduh, iya am nih. Ah, nih kada gampang-gampang urang babini tu, kada gampang-gampang. Ini menutui wara, menyuruh kada. Biasa kawin iya sudah. Tanggung jawabnya nih bagi urang nih. Makanya ujar arwah Guru Sekumpul bahari nih, bila inya handak kawin, buhan pamuda nih handak kawin, alim dahulu, hanyar kawin, ujar sidin. Bila inya kada alim, kada usah kawin dahulu. Kanapa? Karena ujar sidin kada tahu kaya apa kawajiban laki anu bini. Ayo, amunnya kada tahu kaya apa? Arti alim di situ kalu pang urangnya penceramah, kada. Arti alim di situ tahu tentang masalah mandidik bini, tahu masalah pacang mandidik anak, kaya apa mandidik anak, kaya apa mandidik bini, itu maksud napa maksudnya alim di situ. Nah, bilanya sudah bisa nang kaya itu, ayo kawin lah lagi, ujar Guru Sekumpul. Tapi bilanya kada tahu kaya apa kawajiban laki anu bini nih. Bilanya kada tahu, kada usah dulu kawin, tuntut dulu ilmunya. Nah, ini kawin sudah, kawajiban laki itu mendidik bini. Bilanya kada bisa sambahyang, wajib melajari sambahyang. Kada bisa inya membaca Fatihah, wajib melajari membaca Fatihah. Kada bisa inya membaca tahiyat akhir, wajib melajari inya membaca tahiyat akhir. Pokoknya nang ibadah sambahyang, amun bini kada bisa, wajib melajari si laki. Bila inya kada melajari, badusa laki. Hari-hari bini kada sambahyang, hari-hari dusa jua laki. Nah, ayo, kada gampang-gampang nih. Untung ada caranya nih. Untung ada jalannya bagi si laki. Nang kaya apa? Manyuruh bini balajar ka lain. Wajib maungkusi bini pulang. Bila bini tulak balajar, tulak ka pangajian, tulak ka majlis taklim, wajib maungkusi bini, sangui inya duit, sangui inya nukar binsin, sangui inya baulanja, jangan kada diunjuki. Ya, bini uma habis di tangah jalan binsin, mah binsin larang nih wahini. Nah, baanak pulang, anak umur 7 tahun suruh inya sambahyang, wajib hukumnya manyuruh anak sambil napa, manyuruh anak bila inya anak umur 7 tahun, wajib suruh inya sambahyang. Bila kita ada bisi anak sudah sampai umur 7 tahun kada manyuruh anak sambahyang, badusa. Siapa nang badusa? Kita nang badusa. Hari-hari nang kaya itu, hari-hari babuat dusa nih. Suruh dahulu, gawinya kah kada kah, nang paling suruh dahulu. Nah, kaina bilanya sudah sampai umur 10 tahun, suruh tarus gitu tuh. Umur 7 tahun suruh, 8 tahun, 9 tahun, suruh tarus sampai umur 10 tahun. Bila inya kita suruh kada hakun, wajib dipukul anak. Tapi itu ada tata tertibnya memukul, jangan sembarang pukul. Ini memukul anak, memukul anak kalau kaya bupangkih. Kaya mana kada patah betis anak. Memukul anak pokoknya di muha pulang atau di kepala nampiling. Salah banar itu tuh. Nah, itu ada caranya memukul anak pulang. Memukul anak nitu cari di mana nang tidak ada lalamakannya nitu tuh, di burit, pipi burit tuh lamak kalo tah. Nah, di situ tuh jangan lawan kayu memukul, lawan apa? Lawan telapak tangan. Telapak tangan tuh dikulungakan, jariji dirapatakan nitu tuh. Ya timbul nang kaya nang, nah, mukung nang kaya ini nah. Tahu lah binian ni mukung kalau kaya ini, ya dimukungakan nah. Jariji dirapatakan, lalu tidak dinapaakan ini nah. Dikulungakan, ya timbul jadi mukung. Nah, jadi dicari, nah, lalu pukul inya ke si anak di mana? Mukul cari di mana pina ada lalamakan, di burit, lamak kalau tamping burit. Nah, ayo. Han, sawat anak nitu tuh disuruh pukul, apalagi bini. Bini kada usah dipukul, kacak aja nah. Di mana mengacak? Kesarah kah? Kacak ke situ. Di tangan kah kacak cap, tangkap, ada dikacak. Nah, jangan salah kacak kena kalau pina dilawaninya. Pilih handak di mana aja mengacak nah. Jangan. Nah, ayo. Nih lalakian ai nah. Bila inya bini kada maasi, ditagur kada maasi, hati-hati binian lah. Bila inya laki tu managur demi kebaikan, kada maasi, hati-hati, jangan salahakan laki. Ayo. Bila inya laki nih ada beisi bini, Sudah ada bisi bini, lalu ditagur ulih laki, kada maasi. Tapi laki ini menagur nang baik aja pang. Jangan mahuluakan nang kada baik nah. Tuhuk sudah nang laki besabar. Suruh nang kabaikan kada mau, bilang nang pelampang laki tarus, talak langsung umanya ai, eh, umanya abahnya ai. Minyak pikir. Nah, pacangan menjadi dusa amunnya kada anu nih. Sudah habis cara tuh. Sudah balamah-lamahan, sudah manasihati kada mau jua, aur inya haja nih. Nah, boleh langsung talak. Kaya apa aja, maka talak nitu paling dibenci nitu tuh sudah. Paling dibenci tuh masalah talak menalak. Jadi siapa nang manalak bini dibenci oleh Rasulullah, dibenci oleh Allah. Tapi nitu mantalak bini nang kalau inya masalah nang pinda nang kada ada berselisih paham. Nang naini pinda ada baselisih paham, nang bertentangan lawan agama, kada dibenci oleh Allah, kada dibenci oleh Rasulullah, bahkan tuh disuruh lagi talak sudah, cari pilih nang lain lagi. Nah, ayo, jangan salahkan laki lah. Nah, ini kena, dengar lah umanya orang tadi. Nah, tapi aku asa kada purun jua pang manalak ikam umanya ai. Tapi aku nang tiganya apa nih, menduakan ikam aja. Wah, ayo. Upadah ujar nang bini handak lagi, upadah. Pilih nang mana nah, mendatangakan nah. Wah, ngelawan pulang nang bini nih. Ya kalu Dan. Ya, ya. Nah, sedikit lagi nah. Dan ketiga yaitu bagi orang nang memperinting sembahyang. Nang kadua tadi kada dipandang oleh Allah dengan pandangan rahmat. Nang ketiga tiada dipilih akan dia dan baginya. Dan ketiga tiada dipilih akan dia dan baginya siksa yang terlebih panas. Artinya adabnya nang paling sakit banar. Ayo. Nah, ini nih. Nah, memperinting aja tuh diberi oleh Allah Ta'ala siksa nang paling padas banar atau nang paling sakit banar. Nah, apalagi meninggalakan aja, memperinting aja. Nah, ini nih hadis Nabi nih. Penting nih. Wa qala, dan berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nih sebuting hadis lagi nah. Ujar Rasulullah, "Man shalla subha fi jama'atin arba'ina yauman lam yuftah raka'atan wahidatan, kutiba bara'atun minan nar wan nifaq." Dan telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang subuh dengan berjamaah 40 hari, tiada hilang di dalamnya suatu rakaat. Tuh hilang itu bacanya. Tiada hilang dalamnya suatu rakaat. Artinya orang ini sambahyang subuh 40 hari, lalu inya kada biasa masbuk. Berjamaah nih gini. Hari-hari tiap subuh sampai 40 hari kada biasa masbuk inya sambahyangnya. Pacangan nang kaya apa munnya kaya itu? Maka disuratkan oleh Allah Ta'ala bagi orang itu lepas daripada api neraka dan lepas daripada munafik. Nah, ayo. Jadi ujar Rasulullah, barang siapa sambahyang subuh 40 hari, inya kada ada masbuk, maka baginya ditulis, disuratkan, artinya ditulis oleh Allah Ta'ala, orang itu lepas daripada api neraka, lepas daripada sifat munafik. Ini jarang nih, ngalih nih didapat. Paling itu saminggu kada kawa sambahyang subuh. Ayo, kada kawa sambahyang subuh berjamaah. Sakalinya pas urang nang anu, pas urang kamat, inya tebangunan. Nah, tapi ada caranya. Sambahyang berjamaah lawan bini, bilanya kada sampat ka langgar, lawan bini di rumah. Nah, itu lah tanggung jawab bagi urang babini. Pokoknya ini bagi urang nang berjamaah di rumah kah atau ka langgar kah. Tapi nang diutamaakan bagi lalakian nang paling afdalnya sambahyang di langgar, nang paling afdal lalakian. Babinian pang kaya apa hukumnya, ka langgar atau ka masjid? Kalau babinian bagi nang bujang makruh hukumnya sambahyang ka masjid. Kanapa matinya makruh? Babinian nang bujang-bujang nang kalu pina timbul fitnah. Napa fitnahnya? Kalu pina nang lalakian tertarik. Apalagi mancium minyak harumnya. Nah, harumnya. Asa nang malaikat subuh. Wah, iya. Ya, nah, ini ada hukumnya babinian sambahyang bajamaah, turun ka masjid, turun ka langgar, tapi ini babinian nang bujang. Hukumnya makruh. Amun babinian nang tuha, kada papa itu tah. Siapa nang hakun lawan tuha, siapa? Nang di luar tuh hakun kah lawan nang tuha? Kawin nih lalakiannya umur 17, biniannya umur 60 tahun. Ya benar nih. Bila inya lalakiannya anum, babiniannya tuha. Nang anum kawin lawan nang tuha, itu mawarisi lakinya sikap tuha. Padahal umur 17 tahun, kawin lawan bibinian nang umur 60 tahun, mawarisi sikap tuha lakiannya. Hanya umur 20 tahun sudah tidak ubah, buban hibak sudah. Batu pulang jalan pina nang kaya bungkuk masuk pulang, nah, sikap tuha. Gigi paculan nah pulang, nah, ngaran tuha. Ayo, ada tuh di dalam kitab itu tuh. Bila inya urang nang anum, lalakiannya anum, babiniannya tuha, kawin itu tuh, mawarisi sikap tuha itu tuh. Siapa nang tuha? Lalakiannya. Nah, han. Ayo. Lakian ai bila handak mancari nang anum, anum pada saurang. Nah, tuh nyaman itu tuh. Paguruan haja manyuruh, ujar paguruan lah, ikam ujar sidin bilanya handak kawin, bila handak kawin tuh nang nyaman jar sidin umur nang lagi enum. Amun sudah tuha kawin ikam bah jar sidin. Umur 30 tahun kawin, umur 40 tahun ikam mati, berapa tahun sudah ikam kawin? Inya umur kada tahu nih. Umur 30 tahun kawin, umur 40 tahun mati. 10 tahun aja. Tapi amun urang kawin umur 17 tahun, umur 40 tahun mati, berapa tahun lawas aja. Ayo, siapa anak nih? Nah, ayo ha, mudah-mudahan mendapat berkah. Mudah-mudahan kita sing belajar tentang masalah sembahyang. Allah Subhanahu wa Ta'ala menghidupkan hati kita untuk semangat mengerjakan sembahyang lima waktu. Amin. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah, dosa dua ibu bapak kita, dosa anak-anak kita, dosa laki-laki kita, dosa bini-bini kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan dosa guru-guru kita. Amin. Mudah-mudahan kita bisa kumpul di akhirat, dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah, beserta para aulia Allah, beserta orang-orang soleh. Harapan kita terakhir, berkah kita di sini menuntut ilmu, mudah-mudahan di akhir hayat kita mati dalam keadaan beriman, bi ghairi hisab, dan mudah mengucap kalimah la ilaha illallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iya. Amin, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim, ya Fattah ya Razzaq ya Alim. Kulluha minal hadirin. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Kulluha minal hadirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil